Бал текстиль клем фабрикасы Мақтаралға жалпы құны 6 миллион теңгелік клем алып келді. Аталған соммадағы 404 клем Атакент ауылындағы облыстық штаб қоймасына келіп жетті. Клем керуені Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің мүшесі, Бал текстиль клем фабрикасының директоры, белгілі кәсіпкер меценат Талғат Исқақов мақтаралдықтарға деп арнайы сый ретінде жөнелткен. Айта кетейік, бүгінде облыстық штаб қоймасына 300 мың тоннадан астам гуманитарлық көмек келіп жеткен. Оның 91 мың тоннасы эвакуация орындарына таратылып берілген.